Et si l'amour n'était qu'un piège tendu par les dieux eux-mêmes? Dans les profondeurs oubliées de l'Antiquité, une femme humaine a été choisie. Non pas pour être aimée, mais pour être possédée. Son époux, un Dieu invisible, sans visage, sans pitié. Ce qu'elle prenait pour de l'amour n'était que l'annonce d'un pacte sanglant. Ce que je vais te révéler n'a jamais été raconté dans les temples, ni dans les livres saints. C'est une histoire interdite, une histoire d'obsession, de viol divin et de mort éternelle. Tu n'es pas prêt pour ce que tu vas entendre. Tu es sur le point de découvrir l'un des secrets les plus sombres de la mythologie oubliée. Dans un royaume grec oublié, lorsque les dieux marchaient encore parmi les hommes, naquirent 3 princesses. 2 d'entre elles rêvaient de grandeur, de richesse, de parures éclatantes et de gloire militaire. Mais la plus jeune, Psyché, ne désirait qu'une chose, un amour qui transcenderait la chair, un lien d'âme à âme. Elle parlait de cette flamme avec tant d'innocence que même les dieux tendirent l'oreille, et les démons aussi. Psyché était d'une beauté que nul mot humain ne pouvait saisir. Son visage semblait avoir été sculpté par les mains mêmes du destin, et ses yeux, aussi profonds que le Styx, renvoyaient les âmes à leurs péchés. Les temples d'Aphrodite se vidèrent. Les pèlerins ne priaient plus la déesse, mais adoraient la chair de Psyché. On la vénérait, on la craignait, on murmurait qu'elle était une déesse réincarnée, ou pire. Dans l'Olympe, Aphrodite sentit son culte se consumer. De ses lèvres écarlates jaillit un ordre, comme une malédiction. Cette mortelle blasphématrice connaîtra la déchéance, le sang et l'effroi. Elle convoqua son fils, Eros, pour punir la jeune femme en l'unissant à une créature hideuse, l'ombre même du désir. Mais lorsque le dieu de l'amour s'approcha de Psyché endormie, un trouble s'empara de lui. Il voulut tirer sa flèche, mais dans sa stupeur, il se la planta lui-même. Le poison de son arme le condamna à aimer cette mortelle. Un amour tragique, interdit, condamné. Et il ne put accomplir sa mission. Ainsi commença la lente descente aux enfers de Psyché. Les années passèrent. Aucun homme n'osait la courtiser. Tous la contemplaient, mais aucun ne l'approchait. Un oracle, consulté dans la panique, révéla la sentence divine. Psyché devait être offerte en sacrifice à un être ailé, cruel, assoiffé de douleur et de domination. Sur une falaise battue par les vents, elle fut parée non comme une fiancée, mais comme une victime. Ses pas résonnaient comme ceux d'un condamné dans un temple abandonné. Ses larmes coulaient, mais personne ne la secourut. Le vent Zéphirus l'emporta, silencieux, vers une prison d'ivoire. Si tu entends encore le souffle des roses dans l'ombre, c'est que cette histoire t'a marqué. Alors abonne-toi maintenant, car le pire reste à venir. Elle se réveilla dans un palais sans maître. Les colonnes étaient blanches comme des os, les corridors étroits comme des cercueils. Des voix sans visage la servaient. « Notre maître arrive », murmurait-elle, « mais tu ne le verras jamais. » La nuit tombée, dans une obscurité totale, une présence s'infiltra par la fenêtre. Des mains froides, un souffle invisible. Un homme, un démon. Chaque nuit, Psyché goûtait à une passion enivrante, mais toujours dans l'ombre. Son époux invisible refusait de se montrer. Il murmurait à son oreille. L'amour véritable ne regarde pas, il ressent. Si tu cherches à me voir, tu perdras tout. Psyché accepta, jusqu'au jour où elle revit ses sœurs. Jalouses, elles distillèrent le poison du doute. Il est un monstre, Psyché, le boucher que l'oracle t'a promis. Les graines de l'angoisse germèrent. Une nuit, tenant une lampe et un couteau, elle s'approcha du corps endormi. Et là, dans la lumière tremblotante, elle vit un dieu.
d'une beauté surnaturelle. C'était Eros, mais une goutte d'huile brûlante tomba sur sa peau. Il ouvrit les yeux. Elle tenait une lame. Le mal était fait. Il hurla sa douleur, non celle du corps, mais celle de la trahison. Je t'ai offert l'amour des dieux, et tu m'as poignardé avec le doute. Il disparut dans la nuit, la laissant seule, brisée. Psyché erra. Elle chercha Eros parmi les ombres du monde. Elle supplia Aphrodite, qui l'enchaîna à une série d'épreuves impitoyables. Trier les graines d'un entrepôt infesté de vermine en une nuit, cueillir la laine de moutons cannibales, descendre dans le monde des morts pour voler un fragment de la beauté de Perséphone. Chaque tâche la détruisait un peu plus. Ses doigts saignaient, ses yeux ne pleuraient plus que du noir. Lorsqu'elle ouvrit la boîte de beauté interdite, espérant s'embellir pour revoir Eros, un sommeil maudit la frappa. Un coma profond, semblable à la mort. Mais Eros, consumé par son amour, la retrouva. Il la ranima d'un baiser désespéré. Ce n'était plus un conte, mais une tragédie dont le goût amer ne quitterait jamais leurs lèvres. Les dieux, émus ou fatigués, la rendirent immortelle. Mais Psyché n'était plus la même. Ses yeux ne brillaient plus. Ils gardaient le reflet des enfers. Même dans l'Olympe, on disait qu'elle murmurait aux ombres, qu'elle avait gardé en elle quelque chose de l'obscur. Et quand les mortels prient encore pour l'amour parfait, une silhouette descend parfois des nuages, tenant dans une main un flambeau, et dans l'autre un couteau. Tu viens d'effleurer les ténèbres de l'amour divin. Abonne-toi avant que Psyché ne revienne chuchoter ton nom dans le noir.